Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 10, a neu 1 pan 12 ciang. Tua khit ciangin Topa in a dang 72te seh a, a pai nading khuapi khuaneu khempeuh ama mai-ah nihta nihta in a sawl hi. Amah in amaute kiangah, buh at ding tampi om hi. Ahi zongin a at mi tawm hi. Tua ahih ciangin lo lai-a buh at nasem ding hong sawl in ci-in lo nei Topa kiangah thu na ngen un. Pai un, ngehon laka tuunote bangin note kong sawl hi. Sumbawm ahi zongin, thungip ahi zongin, khedap ahi zongin na keng kei un. Lampi ah zong kuamah na hopih kei un. Inn khatpeuh ah na lut uh ciangin, hih inn ah kilemna om ta hen ci-in hopih masa un. Tua inn ah kilemna a deih mi a om leh, note piak kilemna a tungah a tung ding hi. Ahi zongin a om kei leh note kiangah hong kilehkik ding hi. Tua inn ah na tam sungun nek ding dawn dinga hong piak peuhpeuh na ne un. Bang hang hiam cihleh nasemte in thaman ngah ding a kilawm hi. Na zintutna inn uh khel kawikawi kei un. Khua khatpeuh ah na lut uh ciangin note hong san uh leh na mai uh a hong lui peuhpeuh na ne un. Tua khua a cinate damsak unla, amaute kiangah, note kiangah Pasian gam hong nai ta hi ci-in thu na hilh un. Ahi zongin khua khatpeuh ah na lut uh ciangin khuamite in no hong nolh leh khua kongzingte ah na paikhia unla, ka khepek uh a bang na khua uh a leivuite nangawn no lang a pang dingin ka singkhia uh hi. Ahi hangin Pasian gam hong nai ta hi cih na thei ta un ci-in na gen un. Ken kong genin ah, tua ni ciangin tua khua in Sodom khuapi sangin a thuak zaw ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.